Mawu lɔ̃ xexea nenea ye be sɔ ebe via kongoa na be ame ɖe kpekpe ke xɔ edzi sea mu gba tsrɔ̃ o, vɔa be aɖo agbe kokoɖabi. Ɖo Mawu mu dɔn yebe via ɖo ɖa xexea me ne be aɖo kodzo kui o, vɔa ne xexea be agã to edzi. Egbea, agbetɔ fu le kpasa Jesu do. Aŋenyuie ameneawo ɖe aleke xɔse ɖoɖo ɖo Kristi dzi atɔ edzi bɔbɔe ɖe afiɔ. Enudzɔdzɔ sugbɔ nyi ŋɔŋlɔ ɖo edzi hamehame. Ase mi la sea wole ɖe le aŋenyuie si gbe aleke adesã Luka ŋlɔe nenea me. Muŋlɔ enu kewo keŋ dzɔ le mia domea ɖo ɖa o, amegã Teofilo. Mle wɔe ne woagba te ŋu nya enyawo blibo ke le ƒoƒofiɔ ke wòxɔawo me. Hwenue Cesar Augusto le nyi Rɔma be dununɔtɔa, Herod Judea be fiɔa. Mawu dɔ Huezagu Gabriel ɖo ɖa Nazaretea le Galile, ɖo ɖa tugbedze le alɔdzi ɖe gbɔ eke woyɔna be Mari. Ŋgbavɔ̃ o Mari, ɖo fɔ madze le Mawu gbɔ. Wò la fɔ fu ye wò la dzi ŋutsuvi ɖe. Wò la ɖo ŋkɔ nɛ be Jesu. Leke ala ɔdzɔ o, ke nye mu nye ŋutsua? Kla kɔkɔe la va dziwò ye ŋutia evi ke wò la dzi ala nye adesã ye wò la yɔe be Mawu be vi ye be fiɔdua ŋu la kpo nu o. Mɔ ale be wa Mari so yi Judea be du ɖe me le nɔvia Elizabeth gbɔ me ke tsã fɔ fu to Mawu be ŋdã dzia. Elizabeth. Mari, nɔvinye Mari. Situ ɖeɖe wònyi le nyɔnuwo dome. Situ ɖeɖe nyi aƒo adɔmevi. Ɖo ke wòle do gbe na mua, evi ke le adɔme na mua, hɔa kudo dzidzɔe. Eklae lolo gba kafutɔ wonɔ. Eye gbɔgbɔ nye dzɔdzi ɖo Mawu hlẽtɔ ya ŋuti. Sɔsɔe gbea kɔtawo la yɔm be situ ɖeɖe. Milé ŋku ɖo eŋuti nyuie ɖe. Nazaret ŋutsuwo be efiɔgã Cesar Augusto do se be woaxlẽ amewo le Galilea kudo Judea be anyigbawo dzi. Ame sia ame ɖo la yi ye ŋutɔ be dume ne woayi xlẽ wo. Mari yi Bethlehem le Jude kudo ye be agɔsɔ Joseph ne woayi xlẽ wo. Vɔa emɔ mu le amedzro zẽpea na wo o eye wosɔe mlɔ elãtome. Alẽkplɔtɔ ɖewo le agblewo me le ɖia woabe alẽwo le zã me. Kpɔ ɖa tɔhonɔ be huezagu ze eye tɔhonɔ be gogoa kɔ ƒo xlã do wo. Wodzi hlẽtɔ ɖe na mi le David be dume. Ke nyi Kristi tɔhonɔa. Alẽkplɔtɔwo ke ɖi kpɔ ɖevia le anyimlɔmlɔ le elãtome. Woawoe nyi ame tutsugbã kewo dzra hlẽtɔ kewo dzi to nyɔnu le alɔdzia be aŋenyuia. Ŋkekea me yomea woso vo ne ɖevia eye woɖo ŋkɔ nɛ be Jesu. Joseph ku Mari kplɔe yi Jerusalem ne woayi dzoe ne tɔhonɔ. Ame dzɔdzɔe ɖe le templia me ke woyɔna be Simeon. Ekla kɔkɔe to nɛ be mu la kpɔ eku kpakaka la kpɔ hlẽtɔa tɔhonɔ be amenɔdɔa o. Tɔhonɔ fifia na ɖeviwoa ne yi fafa ɖe ɖo egbewoa dzi. Ɖo ŋkuvinyewo kpɔ hlẽtɔa vɔ. Ɖevi kea Mawu gbɔ be so. Mawu ke le dzi ŋuia ne yra mi. Ekewo wɔ enuwo sɔ zɔn ɖo tɔxɔnɔ be sia dzia, wogbugbɔ yi Galilea yi woa ŋutɔwo be du Nazareti me. Eke Jesu ɖo epe wuievea, Joseph kudo Marie kplɔe yi to ŋuti va yi zã ɖuƒe le Yerusalem. Eke wowɔ azãnua, Jesu tsi Yerusalem adzitɔwo manya. Wotrɔ yi Yerusalem le dzi. Ŋkeke etɔ̃ yomea, wokpɔe le templia me le anyinɔnɔ le nufiɔtɔwo dome. Ɖevi ke nye kea le biɔ nya se lekea? Nazareth be so, mi bu be etrɔ yi ku mi, mi sɔe be vevedonu ke. Ye be nunyanya wɔ ŋda na wo. Evinye, nu ke ŋuti wowɔ ekea ku mi? Nye ku etɔ mi kan ɖa ɖo ta le dzi o. Nu ke ŋuti mi le dzi mo? Mi nya be ŋɖo la nɔ etɔ nye be dɔ kɔa? Jesu trɔ yi Nazareti kudo wo. Ele si le nunyanya me. Ye Mawu ku agbetɔwo be ŋku nyɔe le kudoe. Le fiɔgã Tiberio be fiɔɖuɖu be ƒe wuiatɔ̃gɔa me, Pontius Pilato le nyi dudziɖutɔ le Judea, ye Herode le nyi fiɔgbɔfiɔ le Galilea. Ana kudo Kaifa le nyi hunbonɔgã. Le ƒe yɔa mea, Mawu sɔ aŋe ne John le zogbedzi ele to Jordan be dukɔa me le do Mawu si ta na edɛ̃ɖɔli kudo evɔ̃e be keke. Mi si ɖe nu vɔ̃e, mi xɔ Mawu si ɖo ta, ye Mawu la sɔ mia be vɔ̃ewo ke mi. Sigbe aleke gblɔɖetɔ Ezaya ŋlɔe ɖea nenea, egbe ɖe le ɖi le zogbea dzi le gblɔ be, mi dzra tɔxɔnɔ be emɔa ɖo. Mi dzra ye be mɔ dzɔdzɔewo ɖo. Wola ɖɔ bali sia bali. Wola gbã eto sia eto kudo ekpo sia kpo. Wola dzɔ emɔ gɔglɔ̃wo. Wɔ emɔ klitsaklitsawo la ziɔ. Eye agbetɔwo keŋ la kpɔ Mawu be hlɔ̃ gã. Gblɔ nu ke mi la wɔ na mi. Mía dzakpata be xɔmeviwo. Gblɔ nu ke mi la wɔ na mi. Do alɔ mi, gblɔ ale ke mi la wɔ na mi. Ame ke sia awu velea, ne sɔ ɖeka na ame ke si eɖe mu le o. Ame si nuɖuɖu lea, ne wɔ nenea. Aƒetɔ, mía edɛdzɔtɔwoa, nu ke mi ɖo la wɔ? Mi biɔ enu ke sɔgbea kpo. Vɔa ne mía gbadagbawoa, toƒo ɖo ke yi míatɔ. Mi ŋgba trɔ alɔ na ame ɖe o. Mi ŋgba gblẽ hɔe do ame ɖe o. Miabe fɛntua ne su mi. Gblɔ na mi, wòe nyi hlɔ̃tɔa? Nyea mu le do Mawu si ta ne mi kudo esi. Vɔa ame ɖe ke gba ɖo ŋusẽ wu mua la va. Ame ke be afɔkpa me ka nye musu la tu owoa. Eye la sɔ ekla kɔkɔe kudo ezo do Mawu si ta na mi. Ela bɔ elua ɖo ye be ava dzi. Ela ma elua kudo ebea. Eye kla kɔkɔe ɖi ɖo Jesu dzi sigbe peplelu nene. Ye gbe ɖe ɖi so dziŋkusi. Ewoe nye vinye ɖevia gbanyi dzidzɔe nyea keŋ. Jesu la ɖo si be epe gbã nene wòne be dze ebe dɔ gɔmea. Eɖɔ kudo ekla kɔkɔea, etrɔ so Jordan eye le gba tee kpɔ. Mu ɖu enu ɖe ti o xɔ ŋkeke ka eye adɔhui. Eye legba gblɔ nɛ be. Ne wònyi Mawu be via, ɖe gbe na ekpe kea be atrɔ kpɔnɔ. Woŋlɔe ɖe be agbetɔ mu le agbe ne kpɔnɔ kpo vɔa to Mawu be nya dzi. Legba sɔe yi dzi boo eye zi ɖeka esɔ xexea be fiɔduwo keŋ fiɔe. Enu keawo keŋ ye mu la sɔ na wò ɖo enye ye woɖo asi na eye mu sɔ nana ame ke mu dzroa ne wò sumɔ mua mu la sɔ wo kpata na wò. Woŋlɔe wòla dze klo ne tɔhonɔ Mawu o ye wòla sumɔ ye ɖeka kpo. Legba sɔe yi Jerusalem sɔe yi ɖo templia be tame. Ne wònyi Mawu be via dikpo dzete ɖo woŋlɔe ɖe be ela na ye be ŋɔesaguwo la he wò. Wola kɔ wò ɖo woabe alɔwo me ne afɔ wò mu gbaklẽ kpe o. Woŋlɔe òmu la te tɔhonɔ Mawu o kpɔ o. Jesu yi Nazareth, edu ke me esi lea. Morning. Morning. Sigbe aleke ema do enenea, eɖo sinagɔgea me le Sabat gbe. Wobiae be ne xlẽ akpa ɖe le gblɔɖetɔ Isaya be xoma me. Tɔhonɔ be kla le dzinye. Esɔm ne mado aŋe nyuia ne wɔamenɔwo. Edɔm be mado dzodzo be aŋea ne agbalẽwo be ŋvinɔwo nekpɔ nu. Mana ame kewo tafuwo nedze woa ɖokui sinu eye mado tɔhonɔ be madie be ƒea be aŋe. Ele ƒo nuƒo nyuie ɖe. Egbea ŋɔŋlɔ ke azɔ su hwenu ke mi le sea. Enya azɔ sua. Voa hlẽtoa koe te ŋu Leke mi la wɔ la nye o. Mi la do lo kia na mu. Amadatɔ yɔ dɔ na ɖokuiwò. Mi la gba gblɔ na mu enu ke wòle wɔ le Kapernaum wɔe le wo ŋutɔ duwo me. Mu le gblɔ na mi, aƒe bokɔnɔ mu dzena meme o. To enya keawo dzia, Jesu le sɔ ye ɖokui si gbe hlɔ̃tɔ kewo dɔn ɖo ɖa be ahlẽ ye be dukɔa. Dzuwoawo mu xɔe si gbe hlɔ̃tɔa o. Wodzro la mli so edzibo ɖo ɖa gɔme, vɔa eto amehawo dome va yi. Edzo yi Kapernaum. Galilea be dume. Rɔmatɔwo xɔ yi dua kpata eye amehawo dzro vevie be hlɔ̃tɔ ke la va hlɔ̃ yewo dzo le efunkpekpea mea neva. Ŋutifafa nenɔ kuwò. Nenɔ kuwò tsã, Aƒetɔ. Simon, o la kplɔ mu yia? Nu ɖe fun o. Womegblẽ mí ɖe o. Ƒo nuƒo na mí, ƒo nuƒo na mí. Ƒo nu na mí. Yesu, ƒo nu na mí. Gbe ɖeka ŋutsu ame eve yi fãkoe le templi me. Ame ɖeka nyi hunbonɔgã ɖe to adedzɔtɔ. Hunbonɔgã le fãkoe le akpa ɖeka. O Mawu, mu le do akpe na wò. Ɖo nye mu nyi edevɔ̃ehutɔ si gbe ame ɖeawo nene o, si gbe ededzɔtɔ ŋua nene o. Mu blana nu zeve le kɔsiɖa me. Mu nana aƒe adɔkun be maɖo amewo. Vɔa ededzɔtɔa le akpa ɖeka eye mu dzro la kɔ me yi dzi o. Eƒo asi akɔ gblɔ be Mawu ko ŋusisi na vɔ̃tɔ ke mu nyia. Nyawo mu le to na mi. Ame kea ye nyi ame dzɔdzɔe le Mawu be ŋkɔ mu nyi ame ɖea o. Ɖo ame ɖe kpekpe ke kɔ ye ɖokui yi dzia, wola ɖiɖi. Eye ame ɖe kpekpe ke bɔbɔ ye ɖokuia, wola kɔe ɖo dzi. Ko aklo yi etɔ wɔ gunwo me kpe. Eyomea, ewo kudo exlɔ̃woa mi da ɖɔa. O, Aƒetɔ, mi wɔ dɔ zã bliboa keŋ. Vɔa nye mu le nu ɖe ti o. Vɔa eke wògblɔ ya, maɖo eɖɔawo. James! John! James! John! Mitso miabe aklo va. Mi va kpe ɖo mía ŋuti kaba. Mate dze dzi o. Vovo mu le mía si o. Mi mu lé lãvi ɖeke tɔ akpɔ o. Esu vɔ, esu vɔ. Nɔ azɔge na ŋu, Aƒetɔ. Ɖo vɔ̃wɔtɔ mu nyi. Ŋgba vɔ̃ o. So egbea o la nyi agbetɔ litɔ. Mi va gbɔnye eye mi ɖo to aƒenya. Mi ɖo to mu eye mi la kpɔ agbe. Mi dzitɔ honɔ Mawu hwenu ke lea. Mi mlẽ ɖo ele mia gbɔ. Evɔ̃tɔ netrɔ le yebe mɔa dzi eye ame vɔ̃a yebe susuwo netrɔ va Mawu ke la ku sisi nea gbɔ ke la sɔ ke faa. Mi la to yi ku dzidzɔe eye wola kplɔ mi le fafa me. Egbana, ele fie, mi kpɔ ɖa. Jesu, Jesu, tɔdzɔ hlẽ nyɔnuvi akongo agã. Ao tɔdzɔ, ela ku vɔ epe weve kpo be ɖoe. Kunzinzin ke ɖi aƒetɔ va. Jairus tɔdzɔ. Jesu. Ɖeviwo nyɔnua ku vɔ. Ŋgba ɖe fu ne aƒetɔ o. Ŋgba vɔ̃ o. Xɔse kpo eye viwo nyɔnua la gã. Ŋgbafanvi o. Eviwo nyɔnua muku o alɔ̃ be le dɔn. Evi, cité. Mi ne nu be aɖu, vɔa mi mu gba gblɔ nya ɖe o. Ame ɖe mu gba se ku mi o. Eke ayomea, Yesu kpɔ idnedzɔtɔ ke woyɔ be Mateo Levi, ame ke nɔ anyi le ye be edɔwɔƒea. Kpasamdo. Eye Jesu lia eto dzi la yi fã koe. Eye enɔ funua zã blibo le fã yɔ Mawu. Ŋdeke nye futua eɖe hunviawo wuieve ne woakplɔe do. Eyɔ wo be apostolowo. Simon ke wogba yɔ be Peter. Kudo Andre nɔvia. James. Ku John. Filippo. Ku Bartelemeo. Ku Mateo. Kudo Thomas. Bakudo James Alphe be vi. Ku Simon ke woyɔ be Zelotia. Kudo Juda James be vi. Kudo Juda Iskariot ke ɖo la sɛa. Situ ɖeɖe ye nyi hiãnɔwo, ɖewo la kpɔ dziŋkusi be fiɔdua. Situ ɖeɖe ye nyi kewo le ku adɔa, ɖewo la ɖu ɖɔpo. Situ ɖeɖe ye nyi kewo le fan vi fifia, ɖewo la ko nu. Situ ɖeɖe ye nyi kewo yomewo tia zua, eye woɖe vɔ̃ena ɖo agbetɔ be via ŋutia. Edzi ne dzɔ mi fifi ne miaɖu we ku dzidzɔe, ɖewo adzɔxɔ asi le te kpɔ mi le dziŋkusi. Ɖewo nene ye woatɔwo wɔ ku do gblɔɖetɔwo ye ŋu. 8, 7, 8, 8, 8, kelasi nyakpata yo. Egɔme ɖe. Helu na mi ame kewo ɖo adɔkua, ɖo mi xɔ miabe situa. Mudzro la nyi dɔkunɔ o, etagbɔ le esia. Helu na mi ame kewo le konu fifia, ɖo ŋusisi kudo avi fanfan la nyi miatɔ. Helu na mi ne wole ƒo nyuie ɖo mia ŋutia, ɖo nenea ye woatɔwo wɔ ku adzegblɔɖetɔwo. Mi ame kewo le ɖo to mua, mi lɔ̃ miabe kɛntɔwo. Mi wɔ nyuie na ame kewo le tsri mia. Mi tu si na ame kewo le sẽ kpẽ na mia. Mi fa koe na ame kewo le ti mia yomea. Ne ame ɖe ƒo tome ɖeka na wòa, trɔ evegɔa nɛ. Eye ne ame ɖe xɔ awu gã wòa, sɔ evitɔa kpe nɛ. Eye anɔ na nu ame ɖe kpekpe ke biɔ wòa. Eye ne ame ɖe xɔ adɔkun wòa, mu gba biɔe o. Miwɔ na amewo nu ke mi dzro be woawɔ na mia. Miwɔ na amewo enu ke mi dzro be woawɔ na mia. Ne mi lɔ̃ ame kewo lɔ̃ mia ɖeɖe kpoa, aleke be ɖe na mi o? Evɔ̃tɔwo tsã lɔ̃na ame kewo lɔ̃ woa. Ne mi wɔna nyuie ne ame kewo wɔna nyuie na mia, aleke be ɖe na mi o? Evɔ̃tɔwo tsã wɔna nenea ke. Aleke wɔ to asi o? Aleke wɔ ƒo nu nɛ o? Ewɔ ataŋu nam. Ao, mi lɔ̃ miabe kɛntɔwo eye miwɔ nyuie na wo. Mina maɖo ŋku ɖe eye miabe adzɔ la lolo. Eye mi la nyi dziŋkusi be viwo. Ɖo ye ŋutɔ nyi adɔmenyuietɔ ne hunyratɔwo. Mi nyi xɔmefanɔwo sigbe aleke miatɔ nyia nene. Hlẽ mi gã Jesu. Mi mu gba ɖo kodzo o, ne wo ŋgba ɖo kodzo ku mi o. Mi mu gba gblẽ hwɛ do ame o, ne wo ŋgba gblẽ hwɛ do mi o. Mi sɔ ke, ne woasɔ ke mi. Yesu fia mi mɔa. Mina eye woana mi. Ɖo dzidzenu ke mi dzidzia, wola dzidze ye ke na mi. Ŋvinɔ ɖe la te kplɔ ɖea, ne yi nenea woame vewo la dze dome. Nu ka ŋuti wòle kpɔ atikpakafo ke le nɔviwò be ŋkuvi dzi vɔa wo mele kpɔ atikpo ke le wò ŋutɔ aƒo ŋkuvi dzia o? Aƒetɔ fiɔ mi afɔɖoƒe. Aƒetɔ, mi hiã o fifi. Situ ɖeɖe ye nyi adɔke hɛn okudo anɔko Bohua nɔa. situ ɖeɖe ye nye ame kewo le se Mawu nya ye wole wɔ ɖo dzia. Mudzro la dzesi ŋutsua. Wosusui be la te ŋu nyi míabe hlɔ̃tɔa. Farisiatɔ Simon yɔ Jesu be bia va ɖu nu kudo ye. Jesu yi aƒea me nɔ anyi le kplɔ̃ ŋuti. Mi dze mɔ ɖeviwo, mina mi mɔ, mi le ɖo to mɔa. Mi dze mɔ ɖeviwo wa womenɔna kpo gbeɖe o. Nu ke be le dzi le funu o? Nye mu nya o. Nu ke be le wɔ le fi o? Ne ŋutsu ke anyi gblɔ ɖe tɔ nyawoa, ela nya ame ke nyɔnu ke le tɔ asi anyia. Ɖo nyɔnu ke ya vɔe ɔtɔ ye. Mu nya ame ke nyɔnu ke anyia Simon. Fifia ɖo to ke ya. Etsi do na me tɔ ke ame eve ɖu fɛn do abaseŋue. Ɖeka ɖu denario kawoe ve takpo, ɖetɔ aɖu katsiwo. Eke ŋɖe mu le woasi ne woasɔ tu fɛn oa, esɔ efɛn ke woame eveawo keŋ. Fifia ame ke la lɔe wu le woame eveawo dome o. Ŋbu be ame ke be sɔ sugbɔ kea ye. O susui tututu. O kpɔ nyɔnu kea. Mu do ta aƒu axome, o mu na mo esi ne masɔ klɔ afɔ o. Eya sɔ yebe aɖasiwo klɔ aƒe afɔwo eye tutuwo kudo yebe ɖawo. O mu gbigbɔn nu na mu o. Vɔa nyɔnu kea so gake me mu va mu tɔ te afɔ nye gbigbɔn o. O mu kɔ ami ɖo ta na mu o. Vɔa nyɔnu kea kɔ ami ʋẽtiti ɖo afɔ nyewo dzi. Ye ŋutia mu le to na o. Yebe vɔe ke wo sugbɔ fua wosɔ ke ɖo elɔ̃ sugbɔ. Vɔa ame ke wosɔ viɖe kea, elɔ̃na viɖe. Wosɔ vɔe wo ke o. Xɔse wo xlẽ wo gã dzo yi le fafa me. Jesu le do Mawu be fiɔdu ba ŋenyɔa eye woeveawo bɔ ɖo eŋuti kudo nyɔnu ɖekewo da ekla vɔ̃ewo kudo dɔwo na. Mari ke woyɔna be Magdalatɔa kudo Joana eke nyi Kuza Herode be ɖevia be srɔ̃a kudo Susana. Vɔa Herode fiɔgbɔfiɔ le Galilea le John Mawu si do ta na ametɔa do ga ɖo ekã me nɛ ɖo exɔ nɔvia Filipo be srɔ̃ Herodias. Fifia ɖe. Eke mi va na enu be dumea. Wodo ame kuku ɖe va le yi ameɖibɔa me. Ŋutsuvia kongo be nyi ne nɔa suku sia. Eke Jesu kpɔea kɔ bɛbɛ ɖo eŋuti. Jesu to asi agba gblɔ be, ɖekadze site. Ame kukua fɔ bɔbɔ nɔ anyi eye esɔe do asi na enɔa. Biɔe se gblɔ be ewo ye nyi ame ke la va alo míaɖo ŋkuvi ame bua. Apetɔ. Apetɔ. John Mawusitotanamɛtɔ ye dɔn mi. Ewoe nyi ame ke ɖo la va nyawoa alo mi ɖo la tɔ te kpɔ ame bua? Mi toe ne nu ke mi kpɔ gbasea. Ŋvinɔwo le kpɔ nu, kpotɛnɔwo le zɔn. Situ ɖeɖe ame ma bue be xɔse le nye me wa. Mu le dzi la kpɔe. Lia bɔtanam le funua o le kɔea. Ŋle kpɔ Jesu. Enudotɔ ato yi ye be nukua dogbe. Wale be ke le donua eɖewo hlẽ kɔ ɖo mɔto afɔzɔn wa dzi. Eye ayame xeviwo va tsã wo ɖu. Eɖewo tsã hlẽ kɔ ɖo akpã dzi eye wodzo yrɔ ɖo womekpɔ fafa o. Eɖewo hlẽ kɔ ɖo aŋdzawo me eye aŋdzawo miɔ kudo wo eye wodzã wo. Eɖewo hlẽ kɔ ɖo anyigba nyuie dzi eye nukuwo miɔ. Wosẽ ku kavetakpo. Aƒetɔ, nu ke ŋuti wodona alo na dukɔwo o? Wona mi be mianya Mawu be fiɔdua be amlimanuwo, vɔa na ame buwo do lo na wo be eke wole kpɔ nua womekpɔ o. Wole se vɔa womuwɔ dze me o. Lododoa be gɔmea ye ke. Nukua ye le nyi Mawu be nya. Mɔtotɔawo ye le nyi ame kewo se eye eyome alegba va fɔ nya dzo le woabe dziwo me ne womgba xɔ se ne woagã o. Akpãdzitɔawo ye nyi ame kewo wale be kewo sia woxɔ nya kudo dzidzɔe vɔa nya mu ɖo ke o. Woxɔna se na zã vi ɖe eye le dokpɔ be hoenua wodzona gɔ. Eke wohlẽ kɔ ɖo aŋdzawo mea woawoe le nyi ame kewo se. Vɔa kamakamawo ku adɔkuwo kudo agbekeame be nulɔewo va dzã wo eye womusẽ ku zɔn sui ɖe o. Eke wohlẽ kɔ ɖo anyigba nyuie dzia woawoe le nyi ame kewo eke wose nya wlɛ ɖo edziwanukua me eye wosẽna ku le adodohehe me. Ame ɖe musuna kaligbɛ wla nɛ o alo sɔnɛ ɖona bati gɔme o. Vɔa sɔnɛ ɖona kaligbɛti dzi ne ame kewo va xɔa me ne kpɔ nu nyuie ɖe. Ɖo enu ɖe ti mu le wawla me kewo mu la ɖe sia o. Nenea ke eɖe mu le wi me kewo mu la dze si le kɔkɔe me o. Miwɔ to nyuie ɖe ne miase. Ɖo ame ke sie lea wola nɛ kpe. Vɔa ame ke si mu le oa wola xɔ evi ke le sia tsã. Aƒetɔ, enɔwò kudo nɔviwòwo nɔ te le xixenu le dzi la kpɔ o. Enɔnye kudo nɔvinyewo ye nye ame kewo se Mawu be nya gbawɔ ɖo dzia. Gbe ɖeka Jesu ɖo tɔdziʋu me kudo ye be hunviawo le gblɔ na wo be míayi etɔa be ago ɖea dzi eye wodzo yi. Eke wole etɔa dzia, Jesu dɔ alɔ̃. Aƒetɔ, Jesu, mi le dzatsrɔ̃ aƒua sẽŋu. Mi la tsrɔ̃ hlẽ mi gã. Gã. Fi ke ye miabe xɔsea le? Eye le tɔa godoa, woɖo Garazeniatɔwo be anyigba dzi eke kpa ŋkɔ Galilea. Yesu, Mawu ke le dzi hiã be vi. Nu ka wòhiã le gbɔnye o? Ŋɖe kuku, ŋgbadɔ to nam o. Aleke wòtɔ? Mi sugbɔ, mi le blibɔ na o. Mo gba dɔ mi ɖo gome o. Tasi mi ne miaɖo ehã keawo me. Ee, mi trɔ va. Mi tɔ te. Mi tɔ te. Legbawo to le ŋutsua me dzo yi ɖo ehãwo me. Mi trɔ va. Wole fie. Ame vɔe, dzo yi. Tasi mi ne miavo. Dzo yi. Wole fie. Mu la kpasa do ya fio keŋ. Tasi mu, makplɔ wò do. Yi tɔwo gbɔ. Ne woayi ɖe nu ke Mawu wɔ na wò afiɔ. Yesu kudu hunviawo dzo yi nɔ azɔge le Betsaida be etɔa gbɔ. Wòale be ke ameawo nya wodze eyome. Eke wòle yi xɔa, Peter to na Jesu. Aƒetɔ, to na wo be woadzo yi. Ɖewo ne woayi kɔƒe ku agbletakewo ƒo xlã doawo me. Ne woayi ze funu, woagbadzi nuɖuɖu ɖo zogbedzi nyi fi kia. Mia ŋutɔ mina wo ne woaɖu. Mi mu ɖo wu kpɔnɔ 5 kudo tɔmelã 2 o. Titu ɖeɖe ye nyi tɔho nɔ míabe Mawu eke ɖu fiɔ ɖo xexea keŋ dzi eke ɖena kpɔnɔ to le anyigba mea. Ŋdadɔe. Ame ke ye amewo gblɔna be mu nyi? Ame ɖewo gblɔna be wònyi John Mawusidotanamɛtɔ. Ne ame buwoa wònyi Elia. Ebuwo tsã gblɔ be gblɔɖetɔ xoxoawo ɖe ye gba fɔ. Mia ya, me ke mi gblɔna be mu nyi? Mawu be ame dɔn ɖo ɖa. Mi mu gba gblɔe ne ame ɖe o. Agbetɔ be via la kpe fun sugbɔ la gbee. O la va hui. Eye la fɔn so ku le ŋkeke tɔ̃gɔa gbe. How clearly the sky reveals God's glory. Each day announces it to the following day. Each night repeats it to the next. Meke dzro la dze yonyeme o. Makpasawo do aƒetɔ. Vɔa na mayi kla dzilanyewo. Ame ke sɔ alɔ ɖo agblede kekea ŋuti vɔ trɔ kpɔ ŋugbea mu dze ne Mawu be fiɔdua o. Ne ame ɖe dzro la dze yonyemea ne gbe ye ɖokoe. Ne be asɔ ye be atisoga ne be akpasamu do. Ɖo ame ke dzro la hlẽ ye be agbea la bui. Vɔ ame ke la bu ye be agbea ɖo tanyea la hlẽ gã. Aleke la ɖe ne agbetɔ ne xixea nye tɔ vɔa ne ebu ye be kla. Ame ke la kpem ɖo ŋutinye kudo nyanyewo ŋutia. Agbetɔ vevia la kpem ɖo ŋuti wòale be ke le ye be gogoa mea. Etɔa be gogo gbakudo ŋuezaguwo tɔ tsã me. Mu le to na mi. Eɖewo le mia dome ke maku gbɔxɔe la kpɔ Mawu be fiɔdua o. From its Eye Jesu kplɔ John, James gbakudo Peter yi eto ɖe dzi ne bia fa koe. Eke le fa koea ye be ŋume be nɔnɔme ɖɔli, ye be awua ɣe pepe le da zo ŋlaŋla. Troloa gblɔɖetɔ xoxotɔ ame eve ƒo nu ƒo kudoe. Mɔse kudo Eliawo ze le dziŋkusi be gogo me. O la wɔ Mawu be dzroa. O la ku le Jérusalem. Eke Mɔse kudo Elia le dzo le Jesu gbɔa, Peter gblɔ be, Aƒetɔ, enyo ne míanɔ fi kea, míatu goxɔ ame etɔ̃. Ɖeka na wò, ɖeka na Mose, ɖeka na Eliya tsã. Eke le ƒonuƒoa, kpɔ ɖa vɔvɔli tsɔ woa dzi. Hunviawo vɔ̃ eye egbeɖeɖi so lilia me gblɔ be, ekea ye nyi evinye ɖevia, mi ɖo toe. Aƒetɔ, mle blibo na wò kpɔ vinye ŋutsua ɖa. Doe alɔ mle blibo na wò. Evinye akongo ye be nyi. Mblibɔ na huviwoawo ne woaɖe gbɔgbɔa to le lãme nɛ. Vɔa womete ŋu o. Ao, maxɔsetɔwo, azã nene ye mu la gba hɛn adodoku mi. Kplɔ eviwoa va. Ah, edze te, ye be ŋkume kpɔ nyuie ɖe se, enyo ŋutɔ. Fiɔ mi koe fanfan sigbe aleke Jɔnu fia ye be huviawo nene. Ne mi le fa koea, mi gblɔ be míatɔ ke le dziŋkusia. Aɖesã ye nye apo ŋkɔ. Apo fiɔdua ne va, apo dzro ne wɔ le anyigba dzi sigbe le dziŋkusi nene. Na míegbe míabe ŋkeke be nuɖuɖu, sɔ míabe dadawo ke mí sigbe aleke mísɔ kena ame kewo da mía dzia nene. Ŋgba dɔn mí ɖo dokpɔa me o, si vɔa ɖe mí dzo le mayia me. Mi biɔ wola na mi. Mi dzi mi la kpɔ. Mi ƒo ʋɔa wola ʋui na mi. Ɖo ame ke biɔa xɔna, ame ke dzia kpɔna, eye ame ke ƒo ʋɔa wola ʋui nɛ. Ne ame ɖe le mia dome nyi etɔa, ela sɔ edã ne evia, ne ebiɔe lãvia. Alo akekle ne ebiɔ koklozia. Ne mia me nyi ame vɔ̃ewoa, minya enu nyuiwo nana miabe viwoa. Wu gã nenea, míatɔ ke le dziŋkusia mana ekla kɔkɔe ame ke biɔe woa. Mu le to na mi. Mi mu gba tsi fli ma nɔ dzi eke mi la ɖu o. Alo nu ke mi la ta o. Agbewu nuɖuɖu eye ŋutilã wu avɔ. Mi kpɔ ayame xeviwo. Womedona alo yana o. Womeɖo nu yaɖoƒe o. Tsoa Mawu yina wo. Mi mu xɔ asi wu xeviwoa? Meke le yebe flimatsitsi me, te ŋsɔ alɔgba ɖeka ɖo yebe didime dzi. Ne mi mu ɖo atse ne enuviwoa, nu ke ŋuti mi tsi flima ɖo kpɔtɔewo ŋuti o. Mi kpɔ liliwo, aleke wowɔna sina. Womu wɔna dɔ ɖe ti o. Tso am le to na mi be Salomon le yebe gogo ke miamu ɖo atsɔ sɔku o. Ne Mawu ta avɔ ne gbe ke le zogbedzi egbe ye sɔ ke gbanawo la sɔe ɖo kpo mea, mu la ta avɔ na mia ya wua? Ao mia xɔsevitɔwo. Na míabe xɔse ne si. Ne mi ɖo xɔse sigbe lokoku nenea mi la to na votikia be hɔnso eke dzi ne wòayi miɔ le aƒu me eye atia la se gbe na mi. Afɔklɛnwo mu la nɔ ma va o. Vɔa helu na mɛ wa eke dzi wo la to va. Ela nyo ne wu ne woasɔ ete bla ɖo kɔ nɛ eye woasɔe dãgbe ɖo aƒu me wu ne be anyi afɔklɛn na ɖevivi keawo dometɔ ɖeka. Nu ka ŋuti míasɔ Mawu be fiɔdua dzidze ɖo? Ele sigbe lokoku nene eke ŋutsu ɖe sɔ da ɖo yebe agble me eye esi va trɔ ati eye ayame xeviwo va wɔ atɔe ɖo yebe alɔzewo me. Nye mu ɖo kaka ɖo enya ke be le gblɔa dzi o. Nu ke ŋuti wòle ɖu gbalẽnu ku dɛdzɔtɔwo kudo nuvɔ̃wɔtɔwo ɖo o? Ame le sesẽ ɖewo mu hiã madatɔ o, vɔa edɔnɔwoe. Nye mu le yɔ ame dzɔdzɔewo ne dẽ ɖɔli o, vɔa vɔ̃wɔtɔwo. Kama wo be fiɔdua be ase nani, eya gbake le. Mi ŋgba vɔ̃ o havi ɖo dzeme na miatɔ ne be ana mi fiɔdua. Misa nu ko le mia sia eye miana nuwɔamenɔwo. Miwɔ dɔkun mavɔ gbeɖe na mia ɖokoe. Miwɔ dɔkun ke ŋugblẽna wòaɖo dziŋkusi. Fi ke fiafi mu gogo na o eye eŋuwo mu gblẽna nu le o. Ɖo fi ke miabe fotro le afunua ye miabe dzitsã la nɔ eŋu. Nyɔnu, wotu ka na wò le aƒo dɔlélea me. Mikpɔ ɖa, edze te, ŋdadɔe, nyawo, ŋdadɔe, miva kpɔ. Gogo na wo tɔhono nye, mikafu ata. Be woe nyi be fukpekpe, akpe tɔhono. Ŋkeke amade ye wòle awɔ dɔ, womu nya. Boŋua va da dɔ wo le azãwo dzi, mu nyi le sabat gbe o. Blamutumuwo, mi mu ɖena ka miabe nyi kudo esɔ akɛtɛwo sabat gbe ye mi ŋkplɔna wo yi ne woayi nu sia. Vɔa nyɔnu kea eke nyi Abraham be vi eke Satan bla epe woenyi sɔŋua, mu dze ne woada dɔ nɛ le sabat gbea? Nufiatɔ nyuie, nu ke mawɔ ne mate kpɔ agbe mavɔa? Nu ke ŋuti wòle yɔm be nyuie ɖo? Ame nyuie ɖe tim le tovo le Mawu ŋuti o. Wònya esia be ŋgba wɔ gbolo o, ŋgba dã hlɔ̃ o, ŋgba ɖu adzeɖase o, bu etɔwò kudo enɔ o. Mewɔna ekeawo keŋ so ɖevi me. Enu ɖeka gba hoe do o. Sa nuwòwo keŋ ne wòama wo ne wɔamenɔwo eye wòla ɖo fotro le dziŋkusi eyome ava ne wòakpasa mu do. Kpɔ ɖa, nusatɔ mi nyi, mi gba ɖo adɔkun. Aleke nyi ŋusẽ ɖo be ame yi ɖo nuwo ne ɖo fiɔdua me? Nyawoe le bɔbɔe ɖe na esɔkponɔ ne be ato abui be mɔ me. Wo ne adɔkunɔ be ado ta Mawu be fiɔdua me. Ame ke gɔ̃ ye te ŋu gã. Enu ke sẽŋ le agbetɔwo gbɔa mu glo Mawu o. Vɔa ɖe Mawu be fiɔdua fi ke ele o. Mawu be fiɔdua mu la va kudo dzesido kewo mi la kpɔ o. Womu la gblɔ be, kpɔ ɖa, eye le fie alo le funu o. Ɖo Mawu be fiɔdua le mia dome. Azãwo la va ekeme mi la dzro la kpɔ agbetɔ be via be azã ɖe, vɔa mi mu la kpɔ o. Ɖo sigbe aleke biɖa keklẽ na zo so dziŋkusia be akpa ɖe yina bua, nenea ke agbetɔ be via la nɔ le yebe azãgbe ŋu. Vɔa tsutsugbã eɖo la kpe fu sugbɔ eye dzɔdzɔ kea la gbee. Vɔa ele bɔbɔe ɖe ne dziŋkusi kudo anyigba ne klo va yi wu ne esia be ŋɔŋlɔ kui ɖeka ne dzo. Gblɔɖetɔwo kudo efiɔwo dzro la kpɔ enu kewo mi kpɔ avɔ wo ŋkpɔ o. Wodzro la se nu kewo mi se avɔ wo ŋse o. Nu ke mi ɖo la wɔ? Nu ke woŋlɔ ɖo esia me, aleke wòse egɔme ɖo o? O la lɔ̃ tɔwò nɔ Mawu o. Kuɖo aƒewo dzi keŋ, kuɖo aƒewo ekla keŋ, kuɖo aƒewo ŋusẽ keŋ, gba kuɖo aƒewo susu keŋ. Eye o la lɔ̃ hawòvi si gbe wo ŋutɔ ɖokuiwò nene. Wòɖo eŋuti tututu wɔ ekea ye wòla nɔ agbe. Ame kae nyi havinyea? Munyi gbadagbawawo ye o. Nu kae woagblɔ ne Kaisar? Ŋutsu ɖeka ɖi so Jerusalem le yi Jeriko. Edze adzotɔwo si me. Woɖe ɖo ama do abi eŋuti gblẽ ɖe beɖebeɖe. Eva dzɔ be hunbonɔ ɖeka ɖe to emɔwa dzi va le yi, vɔa eke kpɔea eto eŋuti. Nenea ke Levitɔ ɖeka tsã eke ɖo funua eye kpɔea eto eŋuti. Vɔa Samariatɔ ɖeka ɖe ke zɔ mɔ le yia va fi ke elia eye ke kpɔea yebe nu wɔ ŋusisi nɛ. Eye ye gbɔ kɔ ami kudo eve ɖo yebe abiawo me bla wo nɛ eye ekeke ɖo ye ŋutɔ be lã dzi kplɔe va ɖo amedzro zẽpe ɖe gbakpɔ edzi eye ke ŋkea esɔ denario ve na aƒetɔa gblɔ nɛ be kpɔ edzi eye enu ke wòla zã wu ekea mu la tui na wò ne mu trɔ gbɔa. Ame ke le tɔ̃ keawo dome te nyi ame ke dze adzotɔwo si me abe havi. Ame ke ku ŋusisi nɛa? Miwɔ nenea ke. Aa, mina mɔ ɖeviwo neva gbɔnye, mi mu gbatɔwo te o, ɖo ame ke le sigbe nene be viwo tɔ ye nyi Mawu be fiɔdua. Nyawo mu le to na mi be ame ɖe kpekpe ame ke mu la xɔ Mawu be fiɔdua sigbe ɖevi nene oa mu la ɖo eme o. Ame ke xɔ ɖevi kea le nyikɔnye mea xɔ nye ŋutɔ tsã, eye nenea ke gba xɔ ame ke dɔm ɖo ɖa. Ɖo ame ke nyi vifɛ le mia ke mea ye nye amegã. Hey, nu ke wɔn, nu ke le dzɔ? Jesu Nazaretitɔa ye va le yi. Jesu! Jesu! David be vi, ku ŋusisi na mu. Nu ka ye wòdzro be mawɔ na wò? Mudzro be magba kpɔ nu. Kpɔ nu. Xɔse wò hlɔ̃e wò gã. Ah, ŋkpɔ nu. Ŋgba le kpɔ nu. Ŋkpɔ nu. Eke dze mɔ le yi Jerusalema, ameha fũu ɖewo va do goe. Woa keŋ wole dzi la dzesi hlɔ̃gã be mɔa agbaxɔ enunyanya sugbɔ ɖo dziŋkusi be fiɔdua dzi. Ŋutsu ke anyi hlɔ̃ɖetɔ nyawo. Tɔwò nɔ hlɔ̃gã. Ata, hlɔ̃migã. Gogo ne Mawu. Ata, fiɔ mi emɔa. Ame sugbɔ le xɔe si tɔho nɔ ku nufiɔtɔ nene. Le Jerikoa, dedzɔtɔ ɖe ke woyɔna be Zakeoa le dzi la kpɔ Jesu veve ɖe kaka lia ati ɖe dzi ate nɔ kpɔ ame sia ame. Mikpɔ ɖa dedzɔtɔ ye ke. Zakeo ɖi kaba ɖo egbea mu la zẽ aƒu axome. Axɔe nye mea. Nu ke be le dza wɔ le egbɔ o. Leke Zakeo dzesi Jesu ɖo? Kpɔ ɖa, munana enu nyewo be maɖo ve ne wɔamenɔwo eye ne mu wɔ agɔdzenu do ame ɖea mu gbigbɔna ye hati nɛ teƒe nɛ. Nye mu xɔse o, mle ku drɔ̃ ya, ededzɔtɔ la te ŋu tu fea, mate ŋu dzɔ o. Egbe ahlɔ̃egã va aƒe kia me. Ɖewo ŋutsu kia tsã nye Abraham be vi. Agbetɔ be via va la dzi gba hlẽ ame kewo bua. Kpɔ ɖa. Mi le yi Jerusalem. Eye ekewo keŋ kplɔɖetɔwo ŋlɔ ɖe ɖo agbetɔ be via ŋutia la zɔ so. Ɖewo la ɖe ɖo asi ne agbalẽwo. Wola koe, wola nyame eye wola tu ta kɔ ɖo eŋuti. Wola ƒoe ku ataŋu ela ku. Le ŋkeke tɔ̃gɔa gbea, ela fɔ̃. Eke Jesu gblɔ nya kiawo vɔa edze mɔ le yi Jerusalem. Le nyanya me be wola ʋu ye ɖo agbetɔ be nuvɔ̃ ŋutia, Jesu dze ŋkɔ le yi Jerusalem mabu kpɔ. Amehawo le dzɔdzi ɖo ye be vava ŋuti gbalẽ mlɛ. Aƒetɔ gbe nya ne ʋuviwawo. Mu le to na wo be ne ekeawo bɔ nua, ekpewo ye la do dzidzɔe be apa. Fafa gogo ne efia. Eye wòale be ke gogoa eye kpɔ Jerusalem be dua efã vi ɖo eta. Ne nyi be woke nya le azã keawo dzi enu kewo la hẽ fafa va na woa. Azãwo la va na wo eke dzi kentɔwo la ɖe do ƒo xlã do wo eye wola xixa wo eye wola xa wo le afi sia afi eye wola ƒu wo anyi. Wola wu viwòwo eye womla ta si ekpe ɖe ɖo ɖe dzi le wo me o, ɖo womu dzesi hwenu kewo dzi wokpɔ o. Jerusalem be templia va trɔ asixɔ, eke ɖo la nyi koefã be aƒea. Atɔ̃, ade, adre, enyi, asieke, ewo, wuiɖeka, wuieve, wuietɔ̃, wuiene, wuiatɔ̃, wuiade, wuiadre, wuienyi, wuiasieke, enyi, wuivɔ-ɖeka, wuivɔ-eve, wuivɔ-etɔ̃, wuivɔ-ene, wuivɔ-atɔ̃. Woŋlɔe ɖe be aƒenya la nyi koe fãpe, vɔa mia ya mi sɔe sɔ wɔ fiafiwo be nɔƒe. Mi ɖo ete, mi ɖo ete. Hunbonɔgãwo kudo egawo le trɔ ɖo eŋuti ne woatsrɔ̃e, ɖo dukɔa le sɔe sigbe efiɔ nene. Ne ŋse me nyuie ɖea, ame fu le sɔe sigbe woabe fiɔ. Woabe fiɔ, ha ha. Enubiɔtɔwo ku fiafiwo be fiɔ. Edzɔ va yi, wovana woyina eye woŋɔna be wo. Mui gbegblẽ wo lo, ye be dziɖuɖu le dze dzi tɛgbɛ eye dukɔa tsa le lɔ̃e. Eŋua enye fiɔ. Mu le si ami. Ne hunya ɖe gbadzɔ le du nye mea, mi la dze kodzo me. Ebe nya te ŋu dzɔ. Game su ne woabiɔ nya Galileatɔ kia. Wale be ke Jesu le si te ɖo hunbonɔgãwo kudo amemegãwo be amefofo ŋutia, ame ke dze yomewo le sugbɔ ɖo edzi. Ye be kɛntɔwo be ametsitsia tsã le sugbɔ ɖo edzi. Le temple ya mea, Jesu kpɔ asukusi wɔamenɔ ɖe ke le do akpeku kɔba ve. Gba na vi ɖe ɖo edzi. Nyawo, asukusi wɔamenɔ kea na wu ame ɖeawo keŋ. Ɖo ame keawo keŋ sugbɔ ke le woasi mea ye woɖe le va na vɔa eya le ye be hiãme ye do kpata ke le esia eme. Tonami, ɔhlɔ̃ ke wòsɔ le wɔ ekeawo. Ame ke na wò gbe. Nye tsã la biɔ mie nya se. John be Mawu si do ta Mawu gbɔ be solo alo agbetɔwo gbɔ. Ɖo eŋuti aɖe. Ne mi gblɔ be kudo Mawu tɔa, ela ɖo eŋuti. Mi la ke xɔ John dzi se. Vɔa ne mi gblɔ be agbetɔ gbɔ ya, dukɔa la da kpe do mi. Woake ŋka ɖo edzi be John nyi gblɔɖetɔ. Ao, mi nye klɔa o. Nye tsã nye ma gblɔ ne mi ame ke na mu atsekea o. Eva dzɔ be ŋutsu ɖe da vɛ̃gble. Ede ne agbledatɔwo eye eyi mɔdzi xɔ azã didi ɖe. Eye eke hwenu sua, edɔ ɖevi ɖeka ɖo ɖa ne woasɔ ɖo ɖa ye vɛ̃gblea be ku sesẽ. Vɔa agbledatɔwo ƒoe eye woɖoe ɖo ɖa alɔgbalo. Ŋutsua sɔ ɖevi bu ɖo ɖa. Eƒoe tsã zui gbanye ɖo ɖa alɔgbalo. Míabe ŋutsua gbadɔ ɖevi tɔgɔa ɖo ɖa. Agbledatɔwo do abi eŋuti gbanye. Vɛ̃gbledatɔa biɔ se, nu ke mawɔ? Madɔ vinye ɖevia ɖo ɖa. Wola ɖo sisi nɛ. Vɔa eke wokpɔ evia, wogblɔ be ame kea ye la nyi tsrɔ̃ɖutɔ. Míawui ne vɛ̃gblea ɖe atrɔ mía tɔ. Ata ƒonuƒo na mi. Eye wokplɔe to. Eye wowui. Aleke vɛ̃gbledatɔa la wɔ ne ye be agbledatɔawo? Ela va la tsrɔ̃ agbledatɔ keawo la sɔ vɛ̃gblea do asi ne ame buwo. Nyagblɔ ɖe kea gɔme ɖe. Ekpe ke xɔtutɔwo gbe ɖea, eye va trɔ zu kondzikpea. Ame sia ame ke la dze kpe wa dzia la gbã ta. Ne ekpe kea dze ame ɖe dzia, ela kankan keŋkeŋ. Aƒetɔ, wogblɔ na nya gbafiɔ na nu tututu eye wòmu vɔ̃ na ame aɖe kpekpe o. Vɔa wofiɔ na Mawu be mɔa le nyawo me. Gblɔ na mi, esɔgbe míanɔ na tati Kaisar alo musɔgbe o. Kpɔ nyuie ɖe tɔhonɔ, emɔ ye. Fiɔmu denario ɖeka. Meke be ɖeɖe ku ŋɔŋlɔ ye nye kea. Misɔ nu ke nyi Kaisar tɔa, Sɔ na Kaisa. Eye nu ke nyi Mawu tɔa, sɔ na Mawu. Nu ke le nyi aƒo ɖo ŋuti o. Kpɔnɔ akpiti be azã ɖo ke dzi wowu to ŋuti va yi lẽvia. Yesu dɔn Peter kudo John be woayi dzra to ŋuti va yi lẽvia ɖo. Mu dzro veve ɖe be maɖu to ŋuti va yi lẽvia kudo mi keŋ gbɔxɔe makpe fũ. Ɖo mu le gblɔ na mi, nye ŋugba la ɖui ɖe kaka la zɔn su le Mawu be fiɔdua me o. Situ ɖeɖe ye nyi mía Mawu ke ɖu fiɔ ɖo xixea dzia, ke ɖena vɛ̃ to so vɛ̃ kua me. Mi xɔ ekea ne miamɛ le mia nɔnɔewo dome. Ɖewo nye ŋgba la nu vɛ̃ ku kea me be si ɖe kaka Mawu be fiɔdua la va o. Situ ɖeɖe ye nyi mía Mawu ke ɖu fiɔ ɖo xixea dzia, ke ɖena kpɔnɔ so anyigba mea. Ekea ye nye aƒe ŋutilã ke woɖe ɖe na mia. Mi no wɔ ekea le aƒe nuɖo me. Kogo kea nyi zoɖuɖu yeyea le aƒe ʋu me ke woso ɖe ɖo mia ta. Vɔa mi kpɔ ɖa ame ke le xɔ kpli na mua be alɔ le kplɔ kea ŋuti kudo mu. Ɖo agbetɔ be via dzo le yi sigbe ale ke woŋlɔe ɖo ɖea nene. Vɔa helu ne ame ke xɔ kpli nea. Enye yea. Nye mu xɔ se o. Aƒetɔ, enye yea. Yɔ ebe ŋkɔ na mi, Aƒetɔ. Nye mate ŋu xɔe se o. Ŋdɔnu. Nye mate ŋu xɔe se o. Ŋdɔnu. Ame ke nyi gãtɔ le mia dome aɖo la nɔ sigbe ɖevi nene. Amegã nenɔ sigbe sumɔvi nene. Ame ke nyi egã o. Ame ke le kplɔa ŋutia alo ame ke le sumɔa. Mu nye ame ke le kplɔa ŋutia yea? Kpɔ ɖa, mu le mia dome sigbe sumɔvi nene. Mi do dzi nɔ kum le aƒe tetekpɔa me. Ye ŋutia mu ɖe fiɔdua ɖo asi na mi. Sigbe ale ke tɔnye ɖe ɖo asi na mua nene. Mi la ɖu gbanu le kplɔ nyea ŋuti le aƒe fiɔdua me. Miagba nɔ fiɔzikpuiwo dzi nɔ kplɔ Israel be dukɔ wuieveawo. Ame satɔ ɖe mu le o ye wa. Simon, Simon, wɔ to. Satan le hiã mi ne bia te mi kpɔ. Ne bia ɖe nyuie ɖo vo ne vɔe sigbe ale agbledetɔ ɖena nuku ɖo vo le gbe ŋutia. Vɔa Simon mu fa koe ne xɔse wo mu gba huhu o. Eye ne wotrɔ dzimea, do ŋusẽ nɔviwoawo. Aƒetɔ, mu le gbesɔsɔ la yi game kudo o. La gba kuku do o tsã. Mu le gblɔ na wo Peter, koklo ma kuatɔ egbe gbɔ ko la mɔ mu zetɔn be o mu dzesi mu o. Ke mu dɔn mi gakotoku kpɛtɛ ku afɔkpa ma hɛn ɖe hiã mia. Nu ɖe kpekpe, ao nu ɖe kpekpe. Vɔa fifia ne wole mia sia mi fɔwo, ame ke si ewi mu le wa ne sa ebe awu gã ne bia ple. Mu le gblɔ na mi be O ŋlɔe ɖo ŋutinye be o xlẽ ɖo agɔdzetɔwo me. Enu ke wo kan muawo la ɖo nuwuwu. Tɔwo nɔ, kpɔ ɖa ewi ame eve le fie. Esuvɔ. Ye amegãwo bɔ la sɔ deŋgble so aleke wola wɔ ʋu Jesua. Zi ɖeka Satan ɖo Juda Iskariot hunvi wuieveawo ɖeka be lãme. Eyi kpɔwo la sɔ tre mɔ ɖe ɖe. Jesu dzo le Jerusalem va yi fãkoe le Olivia be towo dzi. Mi fãkoe ne mi ŋgba dze tetekpɔ me o. Juda Iskariot xɔ klosalo ame gbã sɔ sa Jesu. Jesu nya be yebe kuku do vɔsasa na gbetɔvi be evɔ̃ewo abe game su eye be le fãkoe. Ata nenyi be o ya o dzroa ɖe kogo ke adzo le gbɔnye gake amu nyi edzro nye o vɔa tɔwoa nenyi wɔwɔ. Eye ʋɔezagun ɖe to ɖo edzi so dziŋkusi va do ŋusẽ. Eye yebe adea le sigbe ehukɔ nene le gɛdze anyigba. Nukenti ye mi le dɔn alɔ o. Mi si te. Mi nɔ fãkoe ne mi ŋgba dze tetekpɔ me o. Juda. Wòle ɖe agbetɔ vevi aɖo asi kudo enugbigbɔa. Nufiatɔ, mi hem míabe ewiwo. Eya mi lé. Esu nenea. Ŋudadɔ ye. Mi va kudo ewiwo kudo ekpowo sigbe adzotɔ mi le dza lé nene. Mu nɔ mia dome ŋkeŋke le templia me mi mu ɖe asi tɔ mu kpɔ o. Vɔa game kea miatɔ ye. Kudo viviti be ŋusẽwo tɔ. Mi lé. Mi lé hɛn nyuie ɖe. Gbadagbawo sɔe yi xexea nu le ƒoe le ɖu atsa ɖo eŋuti. Ee, mi Kpɔ efia be awu ʋlaya ɖa. Gblɔ enu ke la dzɔa na mi. O la hlẽ mi gã. Efiɔ, o la hlẽ mi gã. Ŋu kpɔ ŋutsu ke ya kudo Jesu. Nyɔnu, nye mu dze sii kpɔ o. Ŋu kpɔ le dukui. Ha! Mi nyi ɖeviwo. Gɔmewo kpɔna nu su fifia. Onyi ame ɖeka le woa dome. O, gbeɖe. Ŋutsu ya tsã le ku ɖo Jesu kokoko. Ɖo etsã Galileatɔ be nyi. O, bui ɖa. Nye mu nya enu ke wògblɔa tututu o. Jesu ɖe kɔ kpɔ Peter. Eye Peter ɖo ŋkuvi tɔxonɔ be nya ke egblɔ nɛa. Gbɔxɔe koklo la ku atɔ egbea o la mɔmu zetɔn. Aƒetɔ, mu le fa koe na wò le gogo kudo ŋusẽ wò keŋ me. Ewo, ke sɔ ke míatɔwo gake mewo fɔ gu ɖo nyawo ŋutia. Ewo, ke mi dzi do wa voa o mu trɔ o. Ewo ke sɔ ku ɖo lɔlɔ wo kudo zoɖuɖuwo ŋutia. O tasiwo. O nya ame ke le ƒo woa? To na mi ame ke la ƒo woa. Mi tɔ te. Mo gblɔ be mi ne tɔ te. Mi kplɔ yi bɔbɔƒea. Ɖe zɔn. Hunbonɔgãwo gbɔ ne woabiɔ enya Jesu se. Gblɔ na mi, eo ye nyi hlẽtɔa? Ne mtoe na mia, mi mu la xɔm se o. Eye ne mbiɔ mia sia, mi mu la ɖo eŋuti nam o. Vɔa so fifia, agbetɔ be via la nɔ anyi le Mawu ŋusẽkpɔtatɔa be ɖusi lɔ me. Eŋua, Mawu be vi wònyea? Ɛ̃, wogblɔe. Busunyae. Ale ke bususu Nu ke ŋutie le ƒoƒo nene ɖo? Ŋkpe be nyae. Aa, ŋkpe be domi. Edze ne ku. Mía kpata mi se nya ke ye be gblɔa. Míakplɔe yi Pilato gbɔ. Mi kplɔe yi. Mi kplɔe na Pilato. Yi. Eye wokplɔe yi Pilato gbɔ, Rɔmatɔwo be dununɔtɔ ke nyra kua eke ka agbetɔ fu ɖo atisoga dzia. Nu ke mi le dzi le fi ye, ŋdeke nye futu kia o. Ŋutsu kia le tɔ si míabe dukɔa. Edɔ ŋuiaŋuia va tempeli ba sia me. Eto dɔn ke la nyetɔ. Ble ʋe doe. Nye ŋkpɔ agɔ ɖe le ŋuti o, ke ɖe mɔ nam be magble ʋe doe o. Edze ese me. Egbe na amewo be woŋgbatu tati ne efiɔ o. Gbagblɔ be eye nyi hlɔ̃tɔa. Efiɔ. Efiɔ. Ewo ye nyi Juwo be fiɔa? Wogblɔe. Eto edzi so Galilea keke va fi kea. Le Galilea. Ŋutsu kea Galileatɔ be yia. Ne nyi nenea, Herode ne gblɔ yebe nya. Ekpɔtɔ le Jerusalem alo? Mikplɔe na Herode. Ame ke ye wo be ye nyi o. Ame ke ye woyɔ be hunvi o. Amexawo be wowɔ ŋdãdɔwo. Wɔ ɖeka nam. Efiɔ. Wole be ele gbe to ɖe dukɔa eye egblɔ be yenyi. Efiɔ. Ŋutsu wa. Efiɔa. Miabe fiɔa. Miƒoe nyuie ɖe. Mikplɔe ne Pilato ɖo ebe fiɔ dua me mele. Nusu kia, mu wɔ enu ke dze na eku o. Ma ɖe gbe be woaƒoe eyomea matasi. Gbeɖe, woɖo la dzo gamenɔtɔ ɖeka na mi le Paskua gbe. Ewa tasi Barabas. Eye wòaʋu ŋutsu kea. Sɔ Barabas na mi. Ewo, miƒoe. Dukɔ le te kpɔ Pilato. Yesu ye. Ŋuti mi le ɖe fu nɛ o. Dze agɔ nɛ o. Mifoe si te. Vɔa wokpɔtɔ le zi dzi kudo apa lelele le biɔ be wo ne ke. Eye Pilato so kodzoa leke wodzroa, eɖe ga ame kewo bioa Barabas ke wodo ga ɖo zitɔtɔ kudo ameʋuʋu ŋutia eye eɖe Jesu na wo sɔ zɔ̃ ɖo woabe dzro dzi. Miyingbe, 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 miɖe mɔ. Migbadɔ gbogboe o. Miyingbe, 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 miɖe mɔ. Minɔ ŋgbe. Midɔ yi ŋgbe. Oya tete yi. Yi, tete yi. Site. Site. Ewo. Nyikpa wo ɖe. Mutɔ Simon Kerenetɔ. Va fie. Misoka. Oya kɔe. Yi. Zɔn. Miyingbe. Miyingbe. Midasi ɖe. Eya, mina mɔ. Miyingbe, miyingbe. Miyingbe. Mi le favinɔtɔwo nɔ nu ekea nui. Nui ata. Jerusalem be nyɔnuwo, mi mu gba fa vi na mu o. Bohua na mia ŋutɔ kudo miabe viwo. Ɖewo mu le gblɔ na mi ne wole wɔ ekea ku ati mumua, aleke pupua tɔ la nyi o. Mawu ne kpe ɖe ŋuti o. Mi la fa koe na o. Debla. Va fie, mi yi, mi debla, mi debla. Dze mɔ kaba. Mi yi ŋgɔ, mi debla, ne sɔ. Mi debla. Mi yi, yi ŋgɔ. Fifia, dze mɔ, debla kaba. Mi debla kaba. Ata sɔ ke wo. Ɖo mu nya nu ke wole wɔ o. Eƒle amegbɔ gã, ne ʋle ye ŋutɔ gã. Ne nyi ʋlẽtɔa, ʋlẽ ɖekewo gã ne aɖi le atisoga dzi. Fiami ŋdãdɔwɔwɔ ɖeka. Eye woka Jesu ɖo fiafitɔ ame eve dome sigbe aleke gblɔɖetɔwo gblɔe so epe kavetakpo ye nene. Gbadagba kpɔ agbetɔ dabla ɖe ba wuye. Eye tasi ŋgbavui o vɔa tɔte mi la gblẽ kudoe. Eyo kewa dzo dakɔe. Ah muge. Etsɔ ŋge. Mía gba dakɔ bue. Mía yi ŋkɔe. Ŋge. Mía gba dakɔ bue. Mía yi ŋkɔe. Eya mi dzo. Ah oɖu dzi oɖo ta nyuie ŋutɔ nu ke la sɔe wɔ o. Ŋɔŋlɔ kea le etagbe nɛ. Ame kea ye nyi Juwo be fiɔa. Ne o nyi Juwo be fiɔa, hlẽ ɖokuiwò gã. Ewoye nyi hlẽtɔa. Hlẽ ɖokuiwò. Ne ahlẽ míawo tsã. Oya omuvɔ na Mawua. Exɔ todɔn ɖeka kudo o. Vɔa mewɔ enu baɖa ɖe o. Ɖo ŋku dzinye Jesu ne wotrɔ va sigbe fia. Mu le fia dzɔgbe kia na wo. Egbea wo la no paradis kudo mu. Eke ƒo gawoe vea, viviti tsɔ anyigba keŋ dzi sɔna gaƒoƒo ame etɔ̃ gɔ̃a. Eye tempelia be xɔmesovɔa zẽ ɖo ve. Ata. Alɔme. Musɔ. Klanya ɖo. Eke ahwaga kpɔ enu ke dzɔa, ena gogo Mawu le gblɔm be. Gogo ne Mawu, nyawo, nusu ke ya nyi ame dzɔdzɔe. Josefa, Arimatiatɔa, ŋutsu ame dzɔdzɔe dumegã, eke mu lɔ̃ Pilato be dɔwo oa, xɔ Jesu be ametia. Ele dzi la sɔe ɖo yɔdome keŋ gbɔxɔe Sabat ne gogo le wetrɔ me. Sɔkemi tɔhonɔ ba metia eye mi kpasado. Miawoe zɔn loo, vɔa mi va Sabat le dzatoe dzi. Le kwasiɖa be fɔfɔ mea, nyɔnuwo yi yɔdoa nu hɛn atike ʋeʋẽ ke wodzra ɖoa. Wokpɔ be womli ekpea dzo le yɔdoa nu eye ke woɖo emea, womekpɔ Jesu be ametia o. Nuka ŋuti ye mi le dzi ame agbeagbea le ame kukuwo dome ɖo o? Mu le fi o, efɔ̃ vɔ. Mi ɖo ŋu aleke eto na mi le Galilea. Woɖo la ɖe agbetɔ be via ɖe asi ne vɔ̃wɔtɔwo. Wola ke ye le ŋkeke etɔ̃gɔa gbea ela fɔ̃. Mi ɖo to, womli ekpea, mi ɖo eme. Enu ɖe ti ŋgba le o. Ametia tsã. Eye mikpɔ ŋutsu ame eve wɔezaguwo le klẽ tigbe ŋdɔkusu nene eye wogblɔ be nu ka ŋutie mi le dzi ame agbeagbea le ame kukuwo dome o? Nyawo ye. Nyawo ye. Mi xɔ míabe nya dzi se. Mia ŋutɔ mi kpɔ yɔdoa míabe tɔwo nɔ ŋgba le funu o. Nyawo ye Peter xɔ mía dzi se. Jesu ɖe ye ɖokoe fiɔ hunvi ame eve buwo. Wotrɔ trolo va yi kpɔ ame ɖeawo. Yesu fo soku nyawo eɖe eɖokoe fiɔ Simon. Mi mu gba dzesi le mɔa dzi o. Eke ka kpɔna mi Le ema dzesi. be doa me. Funu ye be yi. Ah. Oh. Fafa ne nɔ mia dzi. Nu ke ŋuti mi tsaka ɖo? Nu ke ŋuti aɖikaɖoɖo va miabe dzime o? Mi kpɔ alɔnyewo kudo afɔnyewo. Mi kpɔ enye ye. Mi tɔ asi mu, mi la nye. Ekla mu ɖo na ŋutilã alo epu sigbe ale ke mu ɖo o. Ekeawo enya ke mu le gblɔ na mi wɔ le be ke mu nɔ ku mia. Enu kewo keŋ woŋlɔ ɖo ŋutinye le Mɔse be sia me, gblɔɖetɔwo be womawo me kudo psalmowo mea ɖo la zɔn su. Enu keawo ye woŋlɔ ɖe. Hlɔ̃tɔ aɖewo la ɖu aya. Ela fɔ so ame kukuwo dome le ŋkeke tɔ̃gɔa gbe. Le ebe nyikɔ mea, wola do edeɖɔli be aŋea sɔ na vɔ̃e be keke na dukɔwo keŋ. Tɔdzi so Jerusalem. Miawo ye nyi ɖasefowo ne enu keawo. Eye masɔ enu ke be adzɔgbe tɔ ye fia ɖo ɖa mi. Vɔa mi ɖo la nɔ Jerusalem, kaka woasɔ dziŋkusi be ŋusẽ va na mi. Mawu ne tu si na mi be akpɔ mia dzi. Wosɔ hlɔ̃hlɔ̃ ke le dziŋkusi kudo anyigba na mi. Mi yi ne miafiɔ nu dukɔwo keŋ le do Mawu si ta na wo le ata kudo evia gbakudo ekla kɔkɔe be nyikɔ me. Le kplawo ne woanɔ ƒo kɔ ɖo enu kewo mu fiɔ mia. Eye mu le ku mi kaka sɔ na xixea be vɔvɔnu. Amen. Yɔdo kemewo sɔ tɔhonɔ ba metia mlɔa le gbalo. Kewo ke be ŋkeke tɔ̃ godoa Jesu gbɔ va agbe. Ele agbe. Elɔ̃ mí le dzi be mía ŋutɔ míadze sii. Jesu ŋutɔ gblɔ be, Enye ye nyi fɔfɔnsoku kudo agbea, ame ke xɔ dzinye sia ne gba ku tsã ela nɔ agbe. Epe akpe ve va yi so gakeme Jesu fɔa. Ele agbe tɛgbɛ eye ame ɖe ti mu ɖo keklẽ alo ŋusẽ ʋui le agbea me egbe o. Amegã ke dzɔwo va gba yi. Efiɔwo, enunyatɔwo, Mawu be xomanyatɔwo, vɔa Jesu le agbe tɛgbɛ. Ame ɖeka akoŋgo le xixea be hwenuxome. Enye akoŋgo le dzidzime. Biblia to na mí be nyɔnu le alɔdzi Mari ye dzii. Enyi akoŋgotoe be agbe dzi. Agbe ke ʋu gã enuwo keŋua ye be zã. Ezã agbe kɔkɔe, nuvɔ̃e mawɔ. Ewɔ ŋdãdɔwo, enudzɔnuwo eke ame ɖe mu te ŋu wɔ oa. Ye be nya anyi ɖeka. Jesu na lɔlɔ̃, sɔsɔ ke kudo agbe yeye amewo keŋ ke xɔe sigbe hlɔ̃tɔ kudo tɔhonɔa. Efɔ ŋusẽ ɖe le woabe agbeme kudo ŋɖo yeye eye esɔ nɔnɔme yeye na woabe agbe. Enyi akoŋgotoe be ku dzi. Epe akpe ve ye Mawu xixea ɖo tɔ sɔ evia akoŋgo Jesu ɖo ɖa. Eke woyɔ be Kristia be aku ɖo mía teƒe ne míabe vɔ̃wo be keke. Enye akongo to ebe fɔ̃soku dzi. Ŋkeke etɔ̃ yomea, Jesu ɖu eku dzi, etrɔ va agbe. Dzidzia, agbea, ekua kudo fɔ̃fɔ̃soku Jesu tɔa nyi kpɔwɛ sugbɔ be Jesu nyi Mawu be vi kudo agbetɔwo keŋ be hlɔ̃tɔ. Jesu le agbe egbe, edzi la ɖo tsatsa kudo mi, sɔ miabe vɔ̃wo ke mi, gba la na mi agbe le yebe fiafia me. Mi se nya keawo. Mi va gbɔnye, mi ame kewo keŋ enu ti kɔ na eye agba le kpẽa. Ŋu la na mi la gbɔ̃ dze. Enye ye le nyi emɔa nyawoa kudo agbea. Ame ɖe ti mu va na ata gbɔ ne mu to dzinye oa. Biblia gblɔ be amewo kpata wɔ vɔ̃e eye wobu Mawu be gogoa. Egba gblɔ be evɔ̃e be fɛtu ye nyi eku, vɔa Mawu be nunana nyi agbe mavɔ le Krist míatɔ honɔ me. Ke eku ɖo mía ta, Jesu tu míabe vɔ̃e be fɛ, ena ye Mawu tsaku mí. Ele gbesɔsɔ la ɖo agbewo me. Mu le te le xɔa dzi le ƒoe ne ame ɖe si aƒe gbe eye ehu exɔa, mu la ɖo eme va egbɔ. Asɔ dzesi ye be lɔlɔ̃a sɔsɔ kea, axɔ agbe mavɔa. Míɖo la wɔn dze míabe vɔ̃e me, la xɔ se be Jesu tu fɛ̃ ɖo mía ta to ye be ku dzi, eye mí la lɔ̃e gbasetonu nɛ. Ne aƒo dzro yea, wote ŋu fa koe ku xɔse, eye Jesu Kristu la va agbewo me. Koe fa ɖeka ye ke, magblɔe keŋ gbɔƒe. Tɔ honɔ Jesu, mu hiã wò. Akpe na wò ɖo wò ku le atisoga dzi ɖo vɔ̃enyewo ta. Mu hu agbenye bagbo na wò, eye mu xɔ wò sigbe hlɔ̃tɔ nye nene. Nyi agbenye be nufiɔtɔ. Wɔm ɖo aleke wòle dzi be manɔa. Amen. Ne koe fa ke asɔgbe kudo dzrowoa, wote ŋu wɔe ne Mawu fifi le afi ke wòlea. Gblɔ dze yonyeme be, Tɔ honɔ Jesu mu hiã wò. Akpe na wò ɖo wò ku le atisoga dzi ɖo vɔ̃enyewo ta. Mu hu agbenye be agbo na wò, eye mu xɔ wò sigbe hlɔ̃tɔ nye ku tɔ honɔ nye. Nyi agbenye be nufiɔtɔ. Xɔm si agbetɔ ke wòle dzi be manyia. Amen. Fifi ke woyɔ tɔhonɔ Jesu Kristi ne be ava agbezãwo mea, wote ŋu ɖo kãɖo edzi be eɖo eme vɔ ɖo efia adzɔgbea. Wogbate ŋu ɖo kãɖo edzi ne vɔ̃ewo be sɔsɔ ke. Gbigbɔtrɔ Mawu be vi eye wòaɖo agbe mavɔa. Ne wòdzo la zã agbe fuu ke Jesu Kristu fia, ƒo nu ƒo nɛ gbe sia gbe to koe fa me. Nɔ xlẽ Biblia eye wòla kpɔ si tu. Do go ame kewo lɔ̃e gbakplɔe do le yebe habɔbɔa me. Memlɛa, nɔ ɖo ŋu yebe asi ɖo akɔ na ame be fiafia. Nye matasi mi ɖe o, nye magblẽ mi ɖe gbeɖe o. Mi nya be ŋu le ku mi we sia we kaka sɔna xexea be vɔvɔnu.